Bonchauvin sun pha. Phone nom kanei a kahung doh hon hin keini jong. Kaphone hon din nahet uvam? Aginmo ta chu na. Hoi pu, koma nang hin sein kati le, seinom khat kanei jin jong kahung den ahin. Kipa min tuchan itao khom nau. Nute hon jong akisei bang bangin kong le bel hung thah pan tauvin lunglhai um mama jengin. Tukum Christmas hi asei ji bil anop dan chule taona het ding. Kha, Nagaland langa panin jong u le naote ahung uvin tuni Kangpokpi Saparmei na ni khat nu. Chule, amun amun a ta hi, Kangpokpi lang ho, Saikul lang ho ahung di jouse hi date 3 ni hi Wednesday ni hung hi ham? Tuni Wednesday. Jing hi de jing. Jing hi gari lhai ni ja jing a hung lhung diu ahin. Achi dinga chu, ipi ham, nute khat le ni kiphal doh um jongle, kou them jongle, an le tui ipi jakai langa hi, jin lhun na, lhun kim ni hung hi ta chu jing le thai ni khu. Chuho jong taonan kop utin Lamka tui kah boi nam lou vang lhunna dingin taopeh u hitin athanom thei mama jeng uvin. Mite akipai vetna hile, imitlhi nei chu min keini tujan ka imu hon hin. Tuchun pung 10 le kim chun kaga lu lhu nei le vo, kan kuten ilo kha u. Minute 10 beh ang chu ka imut mo ham katin. Kipana mitlhi nei chu muvin, akitao jong le kichim thei tapon, katou jong le kanga thei tapouvin. Hiti hin anom mama jengin Pathen ipuinau hi seichim thei ahipon. Saipi chu achin kichin tin uicha na hap ma hap de. Ihet di khat u chu na, nahet thei tau chu na. Saipi achi chin kichin tin uicha na hap min kihap min tin anop lam ta da lai tan pon boipi lou ding chu ho hi. Itoh di tham di maban uva dimset in Pathen in Kuki chate angailutna, eivilnau aloupin. Tujingkah chun Kangpokpi langa konin phone khat ahungin, kei bong khat na kapan ding ahung kiti kit e. Chong chu nahet diu kadeisah jeh a kahin sei ahin. Amin hi ama naphal le jinglang le seidoh in kating. Amin aphal lou ahile, agucha seidan khat um nantin. Tukum gal kipat dinga, ningkum gal kipat dinga, 2013 gal kipat ding kona, April 16 ahin, thu ihung peh nau chu. 28 nia chu, hiche amau MLA ni nakou ding ahi tin. MLA ni kakou ahin. Ahile hiche chu amahon live chu ana kikap lou ahin, ideisah lou jeh a chu. Nakidang tah Pathen in anatoh ahin. Kangpokpi gam hi kana chai theilouna le, abei theilouna, MLA pa toh, nam sepai lamkai khat toh, hiche MLA nu jeh a hi kana chai theilou ahi ati. Ipi ham tile lang akichai ding ham chu amaho jeh a chu, apet tah chu, ipi ham anai khat ahin. Tun amaho hi asung uva ana suboi le ana tong thilha sanga doi le kau attack bol ho chu namitmu tauva hilai a hi, keiho achedoh ding, akiphongdoh dinga hung kai uve tiuvin. Kong kadoh uvin. Akam uva kona twi pan tabang doi le ai hung doh ho chu. Live a kipe pon non namu talou diu amaho. Hichu milen milal a ijeh uvin akinom pon ana kipe pon. Uicha na nop nop kihap jongle mi saipi chu chuti chi chi ahi jeh chun chong chu ana kiso lou ahi tan na. Hethem utin. Hiche va chun, hiche family ho insunga kona chu achateu gal um dei tai ti hi ana tahsan lou adimset in, atahsan a, anei gouna kipa ana lhaidoh pa chu, tuna genthei jousen abel tauvin, ahi hiche pa chun tu chunga hi bong khat kato ding ahi ati. Pathen phatna ho na chang chu kan, keini kakihou hon jeh chun evangelist pu toh kihou man lou jeh a chu ama hung ding le, achom chom a kadin hon ding chu hin kop tan ati jeh a kan kop ahin. Ikipana jal uva, kan phondoh ahin tin, chule amun a amaho jong aphal mama uvin tuni jong lim kikap pan thei tan Reverend Seiboi in. Akhut lang khat a video call anu abol in, agucha chan tukhun tukhun abol bol jeng in. Alang khat a hin atoh ahin, kei jong kalung apum don in. Akipat na pat na lang a video call hi lang a hin atoh, akhut lang khat a atoh vang khun ahoi mama jeng in. Akithokhom uvin aphal mama uvin. Kichol lou a sun jan a lang a natong achat jong kim ahi ti jong chan heu tin chule. Adingdoh jouse le atousen taona iman u chu Pathen in ihung vilna diu hi natao u ahi. Ihung vil kit taleu. Christmas masang khat vei beh hung vil u le, anop di dan ta, i taonau hi chu na. Ahile Pathen in jan lhah chun Gabriel thuthah in ahung in. Nilhah langa hin, jingkah in hi pung 3, pung 4 langa chu kaneh u ahin. An kaneh chai hin kalut tong u ti tabang a chu kot kaga hon le, room a chun anam tan. Evangelist pun a receive in, ahoupi in, chua chun hitin asei in, Hatchungnung na Pathen in eihin sol Gabriel vantil kahi. Nangho kipana le nangho kigotna mantam, kagotna mantam chunga chamlen sah ding le Hatchungnung Pathen ngailutna khonte in ahaimil thei pon, hiche hung vilna dinga ama tah hung kit ding thu phongdoh dinga eihin sol vantil kahi. Hiche ni chu ni thum ni teng le ama tah pung khat le nangho ngailut chate vil dinga nachung uva kipana, chamna le lungmonna thupha ahoupi Hatchungnung Pathen ama tah kamtah a nangho vil dinga hung ding. Hiche hetsah dinga hung kisol Gabriel vantil kahi. Pathen thangvahna aphat chu date 4/12/2025, Thursday, 1 PM. Akhuti le, tu iphat nu, jingkah iphat nu te kitoh chan a ikiman thotho diu ta. Kimalhun kim le pung 10 langin kipan le ti chu deisah ahi. Hiche ni le hinna pung 1 na thuphon um ding jeh chu, eihon hilanga program hi pung 10 a itol pan hung ngai ding, hung malhun jep u hitin. Chule gamla leiya u le nao tampi jin hung hon jong, an lap chat nu chu akidan dan hina. Akipah di dan u ta, lampi a network neilou ho chun hepouvin tin, amu a hin kho hetlou diu ahitan. Date 4 pung 1 le, Pathen a kamchang a o a, achate ngailutna mite vil dinga hung ding ahin. Taona tathona na kigou hitin, hiche nikho eiho dinga lhunkim ni, date 4 nikho gantha ni, changlhah hun ni jong ahi paipai in, athupi behseh in. Changlhah jong haosapin jan hi chun aga hehsah in. KG 100 le KG 30 kaheh e atin. Lhom isah u jongle in in nana KG 5, KG 10 nan heh uva nan poh be thei u ahin. Hitia chu nomtah Jesu Christan achate angailut te, hi leiset a hunga avil ni, eiho lhatdoh dinga hung pen nikho chu kipah tah a iman diu ahi. Janhi khat vin ilang jong visit ahungin, lim kakikap uvin koi hi kana hepon. Pu DC Lunminthang loinu chu ahungin, hilai khun lim kakikap uvin, ache nungin kalim kikappi nu chu koi ahi ding o kati le, kan kuten Pu Lunminthang loinu ahi atiuvin. Amaho jong kipah tah a laimun hung uva, ihung vil uva, jet le ve u le nao jouse hung jao cheh ding jong item uvin. Ajeh chu anom chan Kuki nam mite Pathen in eikou ahi jeh a chu. Thuphon nahi a nang Christmas ding jongle anom chan inam pumpi a hung dingin Pakai minin temna jong kahin nei uve, kakipah e. Good news, kipana thupha. Hachangpa kipana thupha isah jin. Nakipah le nakhut u thum vei gabeng vo.